Ma lähen siis vette, kui mul on nii vala. Ilona jälle ei viitsi tulla. Tahtis päevitada või midagi. Ja jah, ma lähenki vaatan siis. Põhimõtteliselt, kui ma viitsin, siis ma lähen, käin seal mäe tipus ka ära. Et sinna on oma jagu teed ja ma ei tea, kuidas sinna täpselt saab, aga no, vaatan. Aga ma lähen praegu ujuma. Üli mõnus. Ja täna on natuke jahedam vesi tundub. Aga siin on lained suuremad. Ma ei tea, seda vist näha ei ole. Aga mõnus. Läks jälle madalaks, kõnnid tükk aega. Vahepeal on sügav, nüüd on jälle mingi kuredi. Ma ei tea, põlved on vesi. Aga lained tulevad vahepeal. Päris pirakad. Aga mind huvitab, kuidas sinna mäkke saada ja kas tohib minna sealt suvaliselt ranida üles. Või on mingi oma tee läheb kuskid seal. Ei huvita ette, ei näe ka kedagi, et keegi läheks. Eks ma pärast lähen uurin, võibolla tuleb natuke lollu siellä teha. Aga noh. Ma arvan, et ma praegu siis panen selle kaamera ja sulistan võid selle. Ma otsustasin ikkagi, et ma olen käin seal ära. Lasen kehal ära kuivada. Ja viskan tossu tõlga. Ja ühelt kilomitsu tuleb sinna. Aga ma olen vaan. Jõuan nii kaugel kui jõuan. Kui ei saa edasi, siis tulen tagasi. Aga ma olen proovin. No nii, ma natuke olen juba tuld ja kuumus on õudne lihtsalt. Tee, jalad on juba nii väsinud, see tee on üli ränk, kuumus on veel hullem. Et jah, natuke minu tee siit üles läheb. Jube. Aga oi, ma juba tahaks seda vaadat näha. Õnneks võtsin pool pudelit juua kaasa. See on mu päästa, ma arvan. Aga tahi üleval näeme. No nii, ma olen poole päev. Ma arvasin, et ma olen juba. Hakkan üles jõudma. Ei. Selles suhtes, et mul pole õrna aimugi, kas siin Hispaanias on ka mingid sellised loomi, kellega nagu ei tohiks kokku puutuda. Ma ei tea, skorpionid või mingid imelikud. Mul on rõõmugi. Aga tai. Eka alati rõni sellistesse kohtadesse, kui ei tohiks rõnida. Minge. Mis ma muud öelda saan? Pala on. Kas te olete käinud Benidormis varem või üldse Hispaanias? Võite kommentaaridesse ette kirjutada, kuidas teie reis on. Võite asukohaga panna. Ehk on meie järgmine sihtpunkt just seal. Võite üldse äge neid reisilugusi rääkida. Näed, keegi on kirjutanud siia midagi. Arvatavasti, et on siin käinud või midagi. Mira el siel. Ma ei tea, mis see tähendab, aga. Karm. Karm. Oh my god, äge vaade. No nii. Aga lähme meie edasi siis. Ma panen praegu pausi peale. Et midagi huvitavad tuleb või kõrgele jõuan siis. Võtan ühendust jälle. No nii, ma hakkan üles jõudma, aga ma ei kohta ette, siin oleks mingi 35 või 40 kraadi praegu. Näeksite, kuidas mu selg tilgub. Ja kui ränk tõus vahepeal oli. See oli ränk.
jumala. Mingi selline maja siin on. Muidugi tahaks nagu torni saada, et vaadata torna taba lukuga lukus. Nagu alati arvata on. Mille jaoks see siis üldse siin? Ei tea, vaatame, kuhu ma jõuan. No jah, monument, monumentega. Midagi põnevat ka tahtnud näha sellise vaeva kõigi tõest vaatamisväärsus on see maa ise enesest juba see on nii ilus jookene peal vaadad laevad ja purjekad kus sõida kahjuks ei ole seda GoPro pealt näha kahjuks see on üpriski kaugel aga oma silma Oma silma, Nikko, oma silma. Äge. Äge ja ohtlik. Et olen käinud, olen näinud. Turun, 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 turun. Alla on nii kuulem enne. Päike on nii metsik. Pea aega alla jõudnud, natuke meil minna. No jah, kui arvad, et oled kuskil kohe all. No nii, jahutasime ookeanis ennast mõnusalt maha ja päikes sai ka võeta üldse. Võtsime mingid joogid jälle. Mul on mango, ilana on mingi metsamarja ja mõnusad külmad sellised. Nüüd lähme tagasi hotelli ja seal näeme ka hoidus. Mõtlesime, et lähme kolame veids kõrvalise tänavaid mööda. Ilana jälle ei viitsi, ei viitsi, ei viitsi. Tassin mingit normaalist toidupoodi või midagi leida. Aga ma leidsin mu lemmiks söögi ka. Burger King, Heira ei kamma. Oh my god, jah, me oleme Burger Kingi. Paistab juba seal. Ja siis lähme kolama edasi. Võibolla, aga ta vaid. Võtsin siis Burger Kingi miili nagu öelati. Mu lemmik. Ja siis Silana võttis mingi krõbeda kana purksi eine. Ja siis võtsin mingi uue valge šokolaadi Oreo jäätse kokteeli. Silana võtsis siis tavalise Oreo. Jätsi kokteeli. Ja nüüd anname täiega agu. Tavai. No nii, käisime söömas ära ja ma olen nagu üli paljudest Burger Kingidest käinud ja see Burger King on üldse mu lemmik. Nagu just sellepärast, et eluaeg on tegelikult olnud McDonald's Big Mac mu lemmik. Aga Burger Kingil see Big King Meal põhimõtteliselt täpselt sama, ainult kastet pannakse mõnuselt rohkem ajale ja see pifil on selline mõnus suitsane maitse. Ja see on sellepärast, et ongi mu lemmik. Aga müüjad ei saanud mitte midagi aru. Inglis keelte mõike, kus teine inglane oli ka nii edasse, nad ei saanud mitte midagi aru. Ja need Oreo joogid. Me alles Helsingi lennujaamas võtsime, need olid nii super head. Ja nüüd siin võtsime ja need olid nii rõvedad. Need nagu ei tehtudki nagu jäätisest asjadest, need mingi pulbrit toppis sinna, oi, see oli nii rõve. Ja ei, see söök oli tõesti jube. Ma päris hullika, järjest restoranid siis. Burger King, McDonald's, Taco Bell, Fasters,
ja neli nagu maailma tuntud parimat söögikohta, rämstoidu kohta järjest reas. Ma olen vaatama seal taga mingid need toidupoed või midagi, ma vaatan äkki. Teie on midagi huvitavat proovida, midagi uut, põnevat. Tavai! Käisin poes, asjame krõpse ja vafleid, ma ei tea, hommikusöögi. Ja ma ei tea, elu hakkab vaikselt pihta. Väljas kisub pimedaks ja siin on reaalselt mingi 25 pluss kraadi praegu. Poes oli jahe ja siin üli kuum. Kus siit ruumist välja tuled, õudne palavus. Aga me oleme praegu hotelli sisse. Tšau, hommik. Eile õhtus põhimõtteliselt toimub mitte midagi. Ja ei viitsinudki nagu midagi teha. Istusime veits aega seal hotelli all. Vaatasime mingi laulu. Ja siis läksime tagasi hotelli. Ei tea. Istusime vannis veits. Mõnulasime. Läksime mingi magama. Ja praegu on söödud, abe on aetud, lähme randa. Siin on palju kalu, vaatame, kas saame. Ei ole. Praegu ei ole, kas saab ole. Ma tean, vaata, kohe tuleb tagasi. Ma näitan teile külmavarese nägu, vaadake. Ma ruugi ei vaata. Tule, lämme nüüd vette. Niimoodi minnakse siis vette ookeanis. Ma näitan teile ka. Ilus, äge, super. Mõnud. No tšau. Käisime siis ujumas ära ja meid ja lähme kolame veits linna peal ja ehk leiab midagi huvitavat. Aga rohkem praegu ei olegi midagi. Läheme siis linna avastama ja pekid vajavad täitmist, nii et tuleb need ka täis toppida midagi. Ja loodetavasti leiame midagi ägedat või mingit normaalset tegevust, sest meil pole enam mitte midagi teha, me on kõik ära teha. Põhimõtteliselt. Ja nii ongi. Tavis. No nii, tulime siis sööma ja tellisin jällegi peabi prae ja sibula rõngade. Silona võtsin mingi ribi prae. Ja paneme pudi pekki ja siis lähme linna peale. Tavai. No jõu jälle. Me leidsime shopping centri. Ja see on tohutult suur. Ma olen paaris poes alas käinud ja ma ostsin omale pusa, Ilona ostis spordipüksid ja lähme kolama ringi, hotellis näitame teile siis, mis ma ostsime ka. No nii, nii rängalt on seigeldud, jalad on nii valusad ja nüüd lähme elus esimest korda KFC-se. Vaatame, mis seal siis nii head on, et kõik kiidavad seda. No nii. Kindlasti tahate teada, kui sa tea, kes veel ei ole seal käinud varem. Väga hea oli, super! Kõik need krõbeda kanad seal, need krõbekana vaagnad ja burgerite vahel, näid krõbekana ja kõik on põhimõtteliselt krõbeda kanaga. Ja teine jäätsi kokteil juba, Burger Kingis mulle meeldis Oreo shake täiega. Aga siin oli selline võimalus nagu kitekätt ja võtsin prooviks. See oli nii hea, et ma pidin teisega ostma, kurat. Reaalselt see on nagu nii mega. Aga nüüd üritame takso võtta ja hotelli panna. Me oleme nii väsinud juba. Et taina. No nii, jõudsime hotelli ja takso oli kohe maja ees päevast. Mingi 6 euri vist läks ainult. Ja ostsime natuke nänni ka. Et mingi
kokteilimaitselised krõpsud, erinevad aaloe veerad, mis olid üli head, ja mingid valged sokolaid. Ja ega me väga ei ostnudki massi mingi. Kolm paari mingi boksereid oma seal Jack & Jonesist. Ja siis ma ostsin pusa. Meeldis, ilus oli. Ja siis mingi teise pusa veel. Ja Ilona ei tahtnudki midagi lõppude lõpuks. Aga põhimõtteliselt mingid tavaliselt spordipüksid retuusid mingid. Et midagi erilist ei olnud, aga saime mõne asja ikka. Ja nüüd me vist lihtsalt puhkame võitsa aega. Nii et pole õrna aimugi, mis me teeme hetkel. Aga siis tavai. No joo, siis tulin siia siis kõige kõrgemalt telli katusele ja unustasin jälle selfie sticki maha. Ja praegu suht hilja juba, ma üritan mõne klipid saada. Et siis loodan, midagi ilusat saab. Päikse loojan, kui ma käsin maha. Aga vast midagi tuleb. Tavai. Päris ilus ikka. Kahjuks jah, magasin väikse loojangu maha, see oleks võinud päris kõva. Aga see vaade on ikkagi super ilus kõik.